Assalamu alaikum. Aziya 7 tarík Ogost 2026. Aziya añí onorar fúañti así cúkkurbaror hóbor loiyóre, GRF USA Newsor torfóttu Ruáingar kessú zoruriya hóbor ar Bormát mazé soledde hálotor hóbor loiyóre. Aziyar hóborot mazé añára zaniyúm de Ruáinga rifuzi kempot mazé becá-becí Ruáinga mozlum ókkol duk hoctó ókkol fadde ínor babute. Aró Bormát mazé becá-becí Mog bagi Arakan Army edde military ókkol becá-becí mori giyói de ínor babute. Tóile aiyó aziyar fottí ekkán hóbororé cúndor gorí zani loi. Tóile aziyar hóbororé cúru no goríbar agottú añí onoráre ekkuldú ekkán vidiyo deháiyum. Ar vidiyo yían dehái baade onoráre fottí ekkán buzái diyum. Tóile onorá agottú ei vidiyo gán soón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añárar beci zulum goijje, Bormaye zulum gorer, añárar Bangladec táki goijje. Añára to beci sompoti asé. Toi onorá to ekkuldú vidiyo furustat saiyón. Ar onorá vidiyo ibát mazé deikkón de, uggúa manúic ekkán dhathar kath átot loiyóre hañdedde endilla. Onorá ki buzí faijjón, manúic ibá kiyólla hañdedde? Ekkuldú manúic ibá hañdedde karon óilde cúdu Ruáinga rifuzi kempot mazé racón homai félonor zoriya. Age faito de 12 dholar, ehón de asé 7 dholaror mazé liyainné de yíanolla. Ziín niki Bangladecór mazé Ruáinga rifuzi kempot mazé Ruáinga mozlum ókkol tákedde asé, e ítara racón zin asé ínoré homai félonor zoriya, yáni tará yar age faito de 12 dholar ar ehón fadde 7 dholar. E yíanolla ziín niki rifuzi kempot mazé Ruáinga mozlum ókkol tákedde asé, e ítara háito loito duk fadde dehá zar. Yíantu hás gorí arekkán zoruriya hóbor óilde Bangladecór mazé ziyán niki Chittagong hoiyóre zaga asé, e zaga yíanot mazé só zon foijjonto Bangladecíre Bangladecór refor torfóttu dóri félaiyé. Ar ítararé dóijje de 1 lak WY loiyóre motorsaikélot mazé golaiyóre loi zadde thaimot mazé. Ar hás gorí arekkán hóbor yíantu midiyat mazé becá-becí lekédde dehá zar. Zendilla niki Thailenor 48 zon foijjonto ham gorí ar Thailenot mazé ham goittó giyé de thaimot mazé Thailenor fulic ókkole e 48 zon ham gorí ínoré dóri félaiyé. Ar taráre dóijje de karon óilde e 48 zon manúic ín Thailenot mazé sur goríre ham gorónor zoriya. Yáni Thailenot mazé sur gorí tákonor zoriya. Añára ehón fúinni de yían óilde Ruáingar hóbor, ar ehón fúniyum de yían óilde Bormar hóbor. Ó dada, añí onoráre furustat hóbor no hoibar agottún ekkuldú cóñço mikká ekkán vidiyo deháiyum. Tarfor onoráre fottí ekkán hóbor zanai diyum. Tóile onorá vidiyo gán soón. Hás gorí onorá ekkuldú ziyán ekkán vidiyo deikkón, e vidiyo yían óilde aziya Bormát mazé hámela goijjé de endilla ekkán vidiyo. Yáni Bormát mazé maramari soillé de endilla ekkán vidiyo. Ar añí onoráre e vidiyo yíanor babute age zaiyóre fottí ekkán hóbor zanai diyum. Hás gorí Aikkafot mazé asé de Ruáinga mozlum ókkolóre military torfóttu thiañ ókkol gunárilor hoiyóre e Aikkafot mazé asé de farailla ókkolor torfóttu ferecanir sáñte zanar. Aró Bormar military torfóttu ziín niki Aikkafot mazé Ruáinga mozlum ókkol asé, e ítararé hosúri di diyére kessúre ziyólot der ar kessúre bolazuri military hamot mazé golaiyóre training ókkol der hoiyóre e Aikkafor faraillar torfóttu riportot mazé zanar. Aró entu becá-becí Ruáinga mozlum ókkolóre Mog bagi Arakan Army loiyóre át asé hoiyóre, yáni Arakan Armyr sáñt der hoiyóre kessú Ruáinga mozlum ókkolóre añzai félar ar kessúre ziyólot der ar kessúre mari félar de endilla yó dehá zar. Hás gorí yíantu aró Bormar riport ókkolor mazé lekédde mutabek, Bormát mazé ziyán niki Duelo hoiyóre cóor asé, e cóor yíanot mazé Bormar military ye jet plane ókkol loiyóre, bum ókkol loiyóre hámela gorónor zoriya tin zon pablik mori giyói, aró sát zonottú aró becá-becí pablik duk faiyé hoiyóre, yáni gáil óiye hoiyóre riportot mazé lekér. Ar yíantu ekkán bicí kúcir hóbor óilde, Bormát mazé ziyán niki Mraú hoiyóre cóor asé, e cóor yíanot mazé Bormar military ye anctuán foijjonto jet plane loiyóre aró becá-becí lorair saman ókkol loiyóre Bormar Mog bagi Arakan Armyr gáñthit mazé hámela gorónor zoriya Mog bagi Arakan Armyttu becá-becí luksan ókkol óiye. Ar 20 zon foijjonto Mog bagi Arakan Army mori giyói, aró 20 zonottú aró bicí gáil óiye hoiyóre riportot mazé lekér. Aró fáñti fáñti military hámela íbar zoriya e fara yíanor mazé becá-becí pablik ókkol mori giyói hoiyóre riportot mazé lekér. Ar hás gorí yíantu riport mutabek Bormar military ókkole Bormát mazé becá-becí zaga ókkolor mazé luksan ókkol foóñsaiye. Zendilla niki Tendue cóorot mazé, Mogwe cóorot mazé, ar Saitwe cóorot mazé. E zaga ín bade aró becá-becí zaga ókkolor mazé Bormar military torfóttu becá-becí hámela ókkol goijjé. Yíantu arekká riportor mazé dehá zadde, ziín niki Bormar military asé, e military uldha hátiyar dóijje de Dhayor torfóttu, zibá niki Bormar Prime Minister Min Aung Hlaing asé, e ítare mari félaibolla hámela goijjé de thaimot mazé, ziín Min Aung Hlaingor fulic guard ókkol accíl, e ítarar bútottu 60 zon foijjonto military mori giyói, aró becá-becí military ókkol gáil óiye hoiyóre riportot mazé lekér. Ehón añára fúinni de yían óilde Bormar riport. Acá gorí onorá fottí ekkán bála gorí buzí faijjó. Incállah añára yó becá-becí cesta goijjum Ruáinga ar Bormar zoruriya hóbor ókkol aníbolla. Ar zodi tuáñttú sóiyi sóiyi hóbor ókkol faa foredde óile, zibá uggúa niki añárar GRF USA News channel asé, éibare subscribe gorí félo. Ar zodi tuñí añárar GRF USA News channel ore agottún lóti subscribe gorí raikkón de óile dilor bútottún cúkuriya. Incállah abar dol óiyum añí onorar lói areggúa notún video lói. Tóile video ibá céc no goríbar agottún video ibát mazé uggúa like do, ar uggúa share gorí do, ar ekkán cóñço mikká ekkán comment gorí aiyó, ar channel ot subscribe gorí félo. Ar hás gorí añárar torfóttu ekkán onorálla request, zibá niki añárar GRF USA News channel asé, íbar video re lagatar mazé sai zo. Eddúrot mazé céc goillám 7 tarikór cúkkurbaror hóbor re. Abar dol óiyum.